Merci Madame la Présidente, c'est pas grave. Est-ce que je peux d'abord demander au Conseil d'arrêter de rigoler? Vous êtes en train de rigoler ici pendant que nous parlons de la mort de je ne sais pas combien de Palestiniens, d'une population qui se fait affamer, et vous êtes là en train de rigoler en faisant des blagues. Ce n'est pas drôle, des Palestiniens, c'est des êtres humains aussi. Vous devriez avoir honte. Et c'est ça ce qui est aujourd'hui la caractéristique de cette Union européenne, un mépris pour la vie des Palestiniens. Parce que oui, vous avez réussi à faire un discours en disant « Ah, la situation à Gaza s'empire », sans mentionner pourquoi elle s'empire. Et pourquoi est-ce qu'elle s'empire? C'est parce qu'Israël bloque toute aide humanitaire, toute nourriture et même l'électricité. Et qu'est-ce que ça veut dire? Sans électricité, pas de dessalination de l'eau et donc pas d'eau potable. Et donc les gens, les familles, les enfants n'ont pas d'eau potable et vous êtes là en train de rigoler. Comment est-ce possible, Monsieur le Ministre? Comment est-ce possible, s'il vous plaît? Alors aujourd'hui, cette complicité européenne et ce manque de respect pour la vie des Palestiniens doit se terminer parce que ça va se payer cash, je vous le promets. Keď človek v tomto pléne počúva názory niektorých extrémnych ľavicových vegánskych aktivistov, tak musí byť skutočne zdesený o budúcnosť a slobodu ľudí v Európskej únii. Normálne tu chcete ľuďom hovoriť, aby prestali jesť mäso, že majú prestať piť mlieko, že majú jesť nejakú soju a že majú jesť len v laboratóriu vypestované mäso. Stále chcete niekomu prikazovať, čo má či nemá robiť? Ja vám teraz niečo poviem, vegáni, počúvajte ma dobre. Ja som mäsožravec, jem mäso na kila, pijem pol litra zdravého, čerstvého, nepasterizovaného mlieka každý deň a v živote som nebol zdravší, ako som teraz. Preto ma vaša propaganda nezaujíma a keď chcete žiť podľa vlastných pravidiel, robte to ako chcete, ale nevnúcujte to všetkým ľuďom v celej Európskej únii len preto, že ste presvedčení, že vaša agenda je pravdivá. Nie mäso, nie mlieko sú nezdravé, ale vaša nebezpečná propaganda, ktorá berie ľuďom slobodu a mení Európsku úniu na progresivistický nezmysel, to je skutočná hrozba pre ľudské zdravie. Szanowni Państwo, nowy militarny eurodług będzie narzędziem nacisku na państwa i zagrożeniem dla ich suwerenności. To będzie dokładnie ten sam mechanizm jak w przypadku KPO. Jeżeli spełnimy kamienie milowe, a rząd będzie podobał się Komisji Europejskiej, to dostaniemy jakieś pieniądze. To nic innego jak polityczny szantaż. Co będziemy musieli oddać w zamian za te pieniądze? Jakie będzie oprocentowanie zaciągniętych pożyczek? Jedyne, co potraficie, to zaciągać pożyczki i przeżerać je na unijną machinę. Planeta już nie płonie, że chcecie stawiać fabryki i produkować broń? Zmarnowaliście lata na Zielony Ład i obudziliście się z ręką w nocniku. Chomika bym wam nie dała pod opiekę, a co dopiero armię, widząc jak obalacie demokrację w Rumunii. Potrzebujemy pokoju, a nie wojny. Bezpieczeństwo kraju i jego suwerenność zależy od jego potencjału militarnego, a nie wielkiej wspólnej unijnej armii. Ani skrawka więcej naszej suwerenności dla was. Za nasze pieniądze chcemy budować naszą potęgę militarną, a nie Ukrainy. Dziękuję. Niemiecka polityka migracyjna pod hasłem „Serdecznie witamy” przyniosła absolutną katastrofę dla całej Europy. Dziś obserwujemy jej bankructwo, a miliony Europejczyków utraciło poczucie bezpieczeństwa na ulicach własnych miast. Europa potrzebuje dziś programu masowej deportacji imigrantów. Czas skończyć z polityką otwartych drzwi, bo każdy nielegalny imigrant to przestępca. Podrzucanie imigrantów sąsiadom czy pakt migracyjny pogłębia problem zamiast go rozwiązywać. Takie postępowanie tworzy tylko dodatkowe zachęty dla milionów potencjalnych przybyszów. Niemcy ściągnęły na siebie problem, a teraz usiłują się nim podzielić z innymi narodami, co obniża poziom współpracy i zaufania, a także rozbija strefę Schengen. Czas na zdecydowane działania na rzecz powstrzymania imigracji. Czas na deportowanie kryminalistów z naszego kontynentu. Czas na pełne wdrożenie założeń deklaracji budapesztańskiej patriotów. Tylko w ten sposób możemy uratować Europę. Dziękuję. Európa skutočne nepotrebuje migráciu. To, čo Európa v súčasnosti najviac potrebuje, je remigrácia. Zbaviť sa všetkých nelegálnych imigrantov, ktorí v rozpore so zákonmi našich štátov vstúpili na naše územie. Zbaviť sa násilníkov, vrahov, zlodejov a teroristov, ktorí zabíjajú ľudí v západnej Európe. Už neubehne pomaly týždeň, aby svetové médiá nezaplavili informácie o tom, ako nejaký sadistický vrah nožom náhodne bodá do ľudí. Neubehne týždeň,
aby sme sa nedopočuli o ženách a deťoch, ktoré sú vraždené ľuďmi, ktorí boli vyhostení, no v rozpore so zákonom neopustili krajiny, kde už dávno nemali čo robiť. Európa bojuje s obrovským nárastom kriminality, bojuje s obrovským nárastom terorizmu a musí sa týchto ľudí skrátka zbaviť. Nemajú tu čo robiť a treba ich vyhosťovať tak, ako ich v Amerike začal vyhosťovať Trump. A preto nechápem, ako môžu niektorí ľavicoví progresívni poslanci z tohto pléna obhajovať prítomnosť vrahov a násilníkov v Európe a hovoriť, že je to porušovanie ich ľudských práv, keď ich odtiaľ dostaneme. Nemajú tu čo robiť a zaslúžia si okamžite vypadnúť. Szanowni Państwo, mija 100 dni Komisji Europejskiej i jakie są efekty? Zero realnych reform dotyczących deregulacji, zero realnych reform dotyczących ograniczenia Zielonego Ładu i zero realnych reform dotyczących wycofania paktu migracyjnego. Zwykle rządy podczas swoich pierwszych 100 dni są rozliczane z właśnie pierwszych reform, z pierwszych rozwiązań i pierwszych działań. A my w trakcie 100 dni Komisji Europejskiej możemy Komisję Europejską ocenić czy rozliczyć z debat, z postów w social mediach, czy z różnego rodzaju PR-owych sztuczek, którymi Komisja Europejska chce przykryć swoją totalną bezradność. Komisja Europejska Ursuli von der Leyen udaje, że dostrzega problemy z konkurencyjnością Unii Europejskiej i ubiera to w PR-owe sztuczki. Tymczasem sami tworzycie problem i bohatersko z tym problemem próbujecie walczyć. Sequel Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen powinien być podsumowany wzrostem długu Unii Europejskiej, wzrostem biurokracji, wzrostem liczby nielegalnych imigrantów, wzrostem kosztów związanych z Zielonym Ładem i wzrostem zagrożenia ekonomicznego i społecznego dla wszystkich Europejczyków. Dziękuję. Pani Przewodnicząca, Panie Przewodniczący. Unia Europejska próbuje zaklinać rzeczywistość kolejnymi prawami i regulacjami, a tak naprawdę znajduje się w gigantycznym kryzysie przywództwa, kryzysie gospodarczym i kryzysie bezpieczeństwa. Takie są owoce Unii Europejskiej. Komisja Europejska wykorzystuje wojnę na Ukrainie i kryzys w relacjach z administracją amerykańską jako pretekst do przyspieszenia budowy europejskiego superpaństwa. Prawdziwą intencją Komisji Europejskiej nie jest udzielenie pomocy ogarniętej wojną Ukrainie czy rozwiązanie jakiegokolwiek europejskiego problemu. Kolejne problemy to tylko pretekst do zawłaszczania kolejnych kompetencji przez Unię. Mieliśmy już propozycję zmiany unijnych traktatów, reformę procesu decyzyjnego, w tym likwidację prawa weta i po ostatnim posiedzeniu Rady Europejskiej dostajemy decyzję o kolejnym eurodługu, aby następnie właśnie z tych środków, z tymi środkami szantażować finansowo państwa narodowe, jak w przypadku krajowych planów odbudowy. Nie ma naszej zgody na przekazywanie nowych kompetencji Unii. Teraz Unia rzekomo chce się zajmować rozwojem przemysłu zbrojeniowego w Europie. Najlepszą pomocą, której może udzielić Europie ta Komisja i ta Izba, to powstrzymać się od jakiegokolwiek działania. Europy nie da się obronić ani rezolucjami, ani scentralizowaną władzą biurokracji. Dzisiaj potrzeba nam jak nigdy dotąd silnych państw narodowych. To one mają działać. To one mają rozwijać swój przemysł militarny i budować narodową armię, samodzielnie decydować, czego im potrzeba i w jakich ilościach, a nie anonimowy urzędnik z Brukseli. Dziękuję. Máme trojnásobne vyššiu cenu elektriny než v Spojených štátoch amerických. 5-násobne vyššiu cenu plynu než v Spojených štátoch a to ani nehovorme o tom, ako vysoko sa líšia ceny nafty alebo benzínu. A prečo je tomu tak? No jednoducho preto, že máme Európsku komisiu, ktorá zaviedla politiky, ktoré k tomuto cieľu neskôr viedli. Je to kvôli tomu, že počúvame ľavicových marxistických extrémistov s ich zeleným podvodom, ktorý planetu nezachráni, nič nezmení, ale ľuďom predraží ich život. Dnes, keď sa pozrieme na to, čo sa deje v USA, ktorí odstupujú od týchto nezmyslov, alebo na Čínu, ktorá otvára skoro 2 uhoľné elektrárne za týždeň, tak vidíme, že celý svet nám uniká. A kým ľudia v Európe si už ani len nemôžu zakladať rodiny, pretože nedokážu platiť svoje mesačné účty, tak príde komisia a povie, že ona má riešenie. Tá komisia, ktorá to spôsobila, nám povie, že musíme investovať ešte viac do zeleného podvodu, ešte viac do zelených nezmyslov a že sa to nakoniec rieši. Je šialenstvom robiť to isté stále dookola a očakávať od